Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари 31-мӗш шкултан вӗренсе тухнисен 80 проценчӗ пӗлтӗр сывлӑх сыхлавӗ енӗпе малалла пӗлӳ илес тенӗ. Ҫакна асӑннӑ шкулта медицина класӗ лайӑх ӗҫленипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ачасем тӑтӑшах тӗп хулари сиплев учрежденийӗсенче пулса кураҫҫӗ. Хальхинче аслӑ класра вӗренекенсем травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн ӗҫӗпе паллашрӗҫ. 31-мӗш шкулта медицина класне тахҫанах уҫнӑ. Тухтӑрсен ӗҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарма кунта ятарлӑ уроксем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех аслӑ классем сиплев учрежденийӗсенче пулса кураҫҫӗ. Вӗсем валли ӑсталӑх сехечӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче путакана пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентрӗҫ. Тапма чарӑннӑ чӗрене мӗнле ӗҫлеттерсе ямалла тата еплерех ҫынна сывлаттармалла? Ҫакӑн пирки тухтӑрсем тӗплӗн каласа кӑтартрӗҫ, ачасене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. 31-мӗш шкул ачисемпе эпир уже нумай ҫул туслӑ пурӑнатпӑр. Ачасем маларах хӑйсен ӗҫ илӗве, ӗҫ пирки шутланине, вырӑсла каласан, профориентаци маларах пултӑр тесен вӗсене медиксен ӗҫӗпе паллаштаратпӑр. Вӗсем пирӗн пата ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче яланах пулӑшма ҫӳреҫ. Санитаркӑсем вырӑнне ӗҫлеҫ. Пире питӗ пысӑк пулӑшу вӗсенчен. И вӗсем мӗнле каламалла, медик ӗҫне шалтан кураҫ. Мӗн-ши вӑл, мӗнле ӗҫлеҫ, ҫынсем пулӑшма вӗренӗҫ мӗн ҫамрӑкран. Малалла та вӑтӑрпа шкулпа кӑна мар, ытти шкулсемпе те туслӑ пурӑнма пуҫлатпӑр тесе шутлатпӑр. Чи хӑюллисем операци пӳлӗмне те кӗрсе курчӗҫ. Ыттисем вара хирургсем тӑрӑшнине экрансем ҫинчен сӑнарӗҫ. Паллах, ҫакӑн пек ӑсталӑх сехечӗсем ачасен пӗлӗвне ӳстерме пулӑшнипе пӗрлех шур халатлисен ӗҫне хаклама вӗрентеҫҫӗ. Мӗн ҫамрӑкран ача ӗҫе вӗренсен, вӑл медицина енӗпе пӑхсан ҫынна мӗнле пулӑшмаллине, мӗнле мӗн енчен, хӑш енчен пулмаллине те пӗлмелле. Ачасем ҫак мастер-классем ачасене тоже питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатӑп. Пулас профессие суйласа илме ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тӗп хулари шкулсенче профильлӗ классем йӗркеленӗ. Ачасене улттӑмӗш класранах тӗрлӗ ӗҫпе паллаштарма пуҫлаҫҫӗ. Аслӑ классенче вара хӗрсемпе каччӑсем хӑш енӗпе малла пӗлӳ илессине суйлаҫҫӗ. Шупашкарта 90 ытла профильлӗ класс. Ачасене гуманитари, социологи, медицина, инженери тата ытти енпе тарӑн пӗлӳ параҫҫӗ. Ҫамрӑксем уйрӑмах инженери класӗсене кӑмӑллаҫҫӗ. Сӑмахран, ку енӗпе 24-мӗш шкул электромеханика колледжӗпе тата электроаппарат завочӗпе ҫыхӑну тытать. Вӗренекенсем лабораторисене ҫитсе кураҫҫӗ, специалистсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫитӗнекен ӑрӑва малашлӑх ҫулне суйласа илме пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анна Филиппова, Вадим Владимиров.